wedi bod ers y dechreuad, soffran wyt. Creawdwr byd y ser a'r lleiad, does dim awn, does dim munud, does dim eiliad, pan fyddi di yn ein anghofio ni. Pan fyddi di yn ein anghofio ni. Dwi di byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae ddair ac mae dy ysbryd yn gweithio yno ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, i Duw a'n arglwydd ni. Am dragwydd o dy byddu di'n teyrnasu, anhygoel yw dy gariad di. Am dragwydd o dy byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein arglwydd ni. Am dragwydd o dy byddu di'n teyrnasu, anhygoel yw dy gariad di. Am dragwydd o dy byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein arglwydd ni. Dwi di byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae ddair ac mae dy ysbryd yn gweithio yno ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, i Duw a'n arglwydd ni. Dwi di byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae ddair ac mae dy ysbryd yn gweithio yno ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, i Duw a'n arglwydd ni. O reit yn neud yr oed fa. I dau. Un, dau. Wel, to fe, jyst gad nhw... Grymaf Iesu o dy flaen, cyflwynaf nawr yr hyn a fydd, a phan eistedd a ffwrdd dy draed, ti'n sychu bob un deigryn sydd, edrychaf ar fynyddoedd mawr, a chofio am dy gysur di. Creawdwr byd a ddaeth i lawr, ein hachub rhag ein pechod ni. Iachawdwr hael, gwna fi'n rhydd, grefftwr cain, newid fi. Twysog heffron erthu mi, mwyn dy deyrnas di. Grymaf Iesu o dy flaen, yn cynnig dim ond fi fy hun, i'r gyddfan dan dy adem di.
er beichiau trwm bob un. Iachawd o'r hael, gna fi'n rhydd, grefft o'r cael, newid fi. Twysog hedd, rhan erth i mi, mwyn dy deyrnas di. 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 Iachawd o'r hael, gna fi'n rhydd, grefft o'r cael, newid fi. Twysog hedd, rhan erth i mi, mwyn dy deyrnas di.
Noswaith dda, Llanw. Woo! Da ni yma, da ni'n iawn, da ni'n fyw. Yndan, da ni yn. Wel, dwi yn very excited i gael am y tro cynta erioed. Dwi'n cael y fraint o croesawu côr Llanw i ddod i fyny ac i'n arwain ni mewn can. So, os da chi'n rhan o'r côr, guys, dowch i fyny os gwelwch yn dda. A'r band i ddod i fyny. A dyn ni'n mynd i gael mwynhau y fendith fel ein can agoriadol o fawl. Pwy di'r ddau yn awdur? O, dau maen nhw wedi dweud fi. Mae gen i copis i dod o gwmpas. So ti'n mynd gyntaf? Just i manage your expectations. So ni cael un practice ar hwn, iawn? Pwy sy'n cyntaf? A wedyn mae'n y cake. Pwy di'r awdur cyntaf? Uno a the rest. Okay? Boo, boo, boo. Lydia. Lydia, byddwn. Hon yn act ar y No, Chad, did you give Pastor Mikey? Os ma'n yli. Felly, os ydych chi eisiau mynd hefo'r amens yna, please. Yn naturiol, da ni wedi dewis y pobl mwy o good-looking yn llawn i fod yn y côr. Shucks. Tyfodion. A da ni canu yn y fendir. Chi'n barod oedd? Tegan. Lle mae Tegan? Faint o? Di yma? Na. Pwy sy'n canu cyn Tegan? Bydd Claire yn canu o. Neu di wneud siŵr bod y meic yn dod ati felly. Okay. Beth am i ni jyswyddiol cyn i'r côr canu? Ydy hynna'n iawn? Arglwydd, da ni byth isio canu geiriau gwag. Da ni yma i berfformio, da ni yma i plesio pobl, da ni yma i ddod â gwyn i dy wyneb di. Ac arglwydd, dwi yn gwyddio fi'n afendith. Wrth i ni ganu geiriau numeri, bydded i'r arglwydd y fendithio a gadw a llywyrchu wyneb arnat ti a bod yn raslon ac edrych arnat a rhoi hedd i ti. Felly tyd ysbryd glân trwy'r geiriau yma o'r newydd yn enw Iesu. Bydded i'r arglwydd dy fendithio ath gadw a llewyrchu wyneb arnat ti. A bod yn raslon ac edrych arnat a rhoi hedd i ti. Bydded i'r arglwydd dy fendithio ath gadw a llewyrchu ei wyneb arnat ti. A bod yn raslon ac edrych arnat a rhoi hedd i ti.
A bod yn raslan ac edrych arnat a rhoi heddi ti. Yn y dian, hwyrach na o genedlaethau, at y deulu, at dy blant di, ac ei plant nhw, a'i plant wythau, bydd ein han o, yn y tiag, hyd at fil o genedlaethau, ar dy deulu, ar dy blant di, ar ei plant nhw, a'i plant wythau, na, o dy mlaen di, ac ei ac wrth gwmpas, ac wrth blaen di, mae o gyda ti, gyda'r gorau, gyda'r gofal, gyda'r ddiad, gyda'r ddonad, gyda'r tlwyno, ffrawennydd, mae o blaen di, mas blaen di, mae o blaen di, os blaen di, os blaen di, os blaen di, os blaen di. A bod yn raslan ac edrych arnat a rhoi hedd i ti. Waw. Arbennig, Mes. Arbennig o dda, amazing. To fe, dwi'n gweld, wel gynta, mae hwnna'n gorfod bod yn peth blynyddol rwan. Da ni gorfod gweld Côr Llanw yn gwneud return. Yeah, come on. O ddim jyst hynna, Mes, pan o'n i'n gwylio yn joio ac yn moli hefo'r criw, o'n i'n gweld Côr Llanw on tour yn digwydd. Oh, wow. Go iawn, yn teithio gwmpas Cymru. Coming to a capel near you soon, yeah? Diolch yn fawr iawn, ffrindiau, hwnna. Hwnna'n bendith go iawn. Oedd hwnna yn... Wel, noswaith dda, Llanw! Yes, come on. Noson ola Llanw 2024. Ie, da ni'n teimlo tristwch. Mae'n drist. Da ni'n teimlo fo, ond hefyd,
da ni dal I fod yn ddisgylgar, oherwydd da ni'n gwybod I Duw heb di gorffen hefo ni eto na, oherwydd da ni yma. Mae o hefo, gwaith I wneud ynom ni, mae di bod yn gweithio trwy'r wythnos, a mae gennym fo fwy I wneud heno yma, da ni'n siŵr o hynna. A sy'n ni'n wrth y modd yn clywed yna gan eich dimes, really. Ni'n deud, mae di bod yn wythnos arbennig, yn cael gwledd fel y Lydia Power yn sôn bore yma, o'i airo, o'r cyfnodau addoliad, yr sgyrsia wedyn hefo'n gilydd. Ond go on, Mes, rhanna di hefo ni. Just, os ti'n medru, un adlewyrchiad o'r wythnos. Gymaint o bethau I fod yn diolchgar, ond dwi eisiau just diolch I Arfon eto am just neges mor bwerus eto bore yma. A chi'n bod, wrth I ni adael llanw, mae'r arglwydd yn deud eto yn dydy, paid bod ag ofn. Paid bod ag ofn, of mae Iesu gyda ni. A chi'n bod, fel wedoch chi bore yma, mae'r ysbryd glân yn sefyll gyda ni bob amser, a mae gwybod hwnna yn ddofn yn ein calonnau ni, yn ei byd y wahaniaeth yn dydy. Felly, diolch Arfon, a diolch Arglwydd am atgoffa ni am hynny a gymaint mwy dros y dyddiau diwetha yma. Felly, lot I fod yn diolchgar am Jos. Be am ti? Loads, definite. Wel, wrth I fi feddwl amdano hyn, o'n I eisiau rhannu un jyst reit personol, Mes. Dwi wedi cael yn asgoffa wythnos yma pa mor special ydy Llanw, pa mor unigryw arbennig ydy'r wythnos yma. A mae hwnna wedi dod yn rhannol fel gweld yng I gweld fel tad, really, yn gweld y ffordd mae'n merched I di'n joio Llanw gymaint, yn gweld nhw'n gwneud ffrindiau, yn gweld nhw'n joio yr gwaith plant, yn cael dysgeithaeth o'n nhw'n cael, ac yn sylweddoli fel mae'r eglwys jyst yn rhodd hyfryd yn dydy, bod ni yn cael camu allan o'n, yn cyd-destun ni a do fam anghyd I annog yn gilydd I cysylltu a dwi'n gwybod fydd y ffrindiau mae Mali di wneud wrth yma yn ffrindiau oes I. So, guys, os ydych chi byth yn meddwl fel rhoi fyny ar Llanw, dwi'n siarad i'r pwyllgor rwan, fel just don't do it. Achos mae fama'n rhy arbennig o le a mae'n wythnos rhy unigryw. Mae'n vital yn dydy, efo'r gwaith sgan Duw ar ein cyfer ni ac yn union hynna fel Arfon yn sôn. I roi ymaith y crefydda ac I ddilyn Iesu a gweld yn ein cymunedau ni be all Duw wneud pan da ni'n barod I gamu allan. Yr ofn yna'n real ond gwybod mae yna galwad arbennig I fod I ddwylo a'i draed o. Ac arbennig hynny, mae'n gwbl amhosib, ond hefo Duw. Efo fo mae pob dim yn bosib. Amen. So wir yn gyffroes am yr hyn sydd I ddod. Da, so lot fawr I fod yn ddiolchgar am, ond mi fydd hi yn amser I ni fynd adre. Fori, felly, bydd rhaid I ni fod allan o'n stafelloedd erbyn 9:30. Bore fawr, ond bach yn newyddion da, nath yn blwyddyn diwetha, o'n I gyd allan am 9. So, dyn ni wedi ennill rhyw 1/2 awr o ras rhywle, so dyn ni yn ddiolchgar iawn am hynny. Neu, gen I weld os ni'n gallu torri'r record, Mes. Ni'n gallu fod allan erbyn 8:45 tro yma. Paid, na. Cadw glan llyn ar un ochr ni, Fa, mae'n awesome. Felly wedi clirio pob peth erbyn 9:30, a wedyn cyn I ni adael Llangrannog, please cofiwch i'n fynd nôl a'ch allweddi, goriadau, I derbynfa gwersyll yr urdd. Dim i'r derbynfa lan star, ond yr un yr urdd fysa hwnna yn wych. Amazing. Wel, dwi wedi sôn yn barod amdan y pwyllgor. Sori, dwi wedi rhoi chi o dan bwysau fan'na to never give up on Llanw. Ond hefo hynna wedyn, mae werth neu'n siŵr bod ni'n diolch I, pawb, really. Mae'n amhosib, Mes, I restru pawb sydd yn ymwneud a cydlynu a wneud yr wythnos yma'n bosib. Ond da chi'n gwybod pwy ydych chi, da chi wedi bod yn gwneud y gwaith, di neb arall yn gweld, ond mae'r arglwydd Iesu yn gweld, a da ni wirioneddol yn gwerthfawrogi pawb sydd wedi rhoi gymaint fewn I wneud yr wythnos yma'n bosib. Ond mae o'n werth diolch I yr dyn I hun, y parchedig, Meirio Morris, am cydlynu. Dwi'n cofio
nôl yn 2007, oedden ni'n Spring Harvest, ac allan o'r trip yna ar i'r weledigaeth o Llanw dod, a 16 mlynedd yn ddiweddarach, da ni'n dal yma, a mae'n oherwydd mae Meirion yn rhoi oria o'i fywyd o i wneud yn siŵr fod hwn yn parhau. A felly mae o wirioneddol werth cydnabod hynna. So Meirion, diolch yn fawr iawn. A hefyd dwi'n meddwl, Mes, ac eto dwi wedi sôn amdan y pwysigrwydd yr tîm yma, yr gwaith plant ieuenctid sy'n mynd ymlaen yr wythnos yma. Dwi wedi cael y fraint o cael eistedd fewn yn y boreia ffantastig y gledda da ni wedi cael wrth eistedd dan dysgeidiaeth Arfon, ond mae'r criw yma wedi bod yn rhoi allan yn ystod y cyfnod yma i wneud yn siŵr fod ein plant ieuenctid ni yn mynd adre wedi'w arfogi, wedi'w adeiladu fyny ni wedi clywed amdan Iesu a wedi cael y cyfle i ymateb hynna. So, o'n i'n meddwl, so wirioneddol werth gweld yr tîm sydd wedi wneud yna. So, os da chi wedi bod yn rhan o'r gwaith plant ieuenctid, o'r rhai bach i'r criw hun. Da ni eisiau chi just sefyll ar eich traed, just am rwan, please, i ni cael gweld chi. So go on, peidiwch bod yn humble, da ni eisiau gweld chi, da ni eisiau diolch iddo chi. Go iawn. Ie. Mae'n waith caled, mae'n waith aberthol, ond eto mae'r arglwydd yn gweld, a da ni'n gwybod mae hwn yn setio ni fyny am flynyddoedd i ddod. So, guys, diolch yn fawr, iawn. Mes, da ni'n ddisgwylgar yn dydam. Mae wedi bod yn air amdan yr wythnos, ond mae'n air priodol iawn yn dydi, oherwydd da ni'n gwybod yn barod. Mae Duw yn dod i ble mae bobl o yn dyheudd o ddod. Mae o isio dod y cyfarfod a gweithio yn omni. A hen yma, da ni hefo criw band y maes yn ein harwain ni mewn addoliad. Da ni'n excited amdan yr criw yna yn ein arwain ni. A wedyn, da ni wedi cael sawl ffrind yn agor y gair hefo ni wythnos yma. Ffrindiau hen, ffrindiau ifanc. Ond hen yma, mae gennau yn ffrind gora yn rhannu hefo ni. Mae Steff Morris yn mynd i fod yn agor y gair hefo ni. Mae'n crindio jyst yn sbio arno fi fama. Mae Steff yn arwain eglwys Ffynnon yn Llandysul. Ac wrth meddwl amdan noson o Llanw, allan meddwl am llawer o bobl gwell i ddod a gair i'n hanfon ni allan. Mae'r dyn yma, ar ei rhaid i chi gweld y ffwl ebrych Bible.net newydd ar Facebook. Nes i ffully cael yn tricio gan efo bod yna fersiwn cenedlaetholgar yn dod allan. Ond munud nes i weld bod yna dyfyniad o Steff arno fo, o'n i'n credu. O'n i'n meddwl, mae hwn go iawn, achos dwi'n gwybod mae'r boi yma, mae galon o'n curo amdan Cymru a'i eglwys o, a felly da ni wirioneddol yn edrych ymlaen, Steff, ar gyfer beth gan ti i rhannu hefo ni hen yma. Da, wel, dyn ni'n mynd i addoli hefo'n gilydd, felly gai wahodd y band i ddod fyny eto a na i weddio a cyflwyno gweddill yr amser i'r arglwy. Arglwy, dyn ni yn diolch i ti am bob dim, am dy waith yn ein plith arglwydd ac am y ffordd wyt ti wedi siarad yn ni ac annog ni, anherio ni. Diolch arglwydd am dy ddaioni, am dy ffyddlondeb di. Ond dyn ni'n diolch arglwydd bod gen ti fwy. Ar ein cyfer ni a dyn ni eisiau dod yn agored gyda dwylo agored a calonnau agored i dderbyn mwy gen ti. Felly a wneud i ddod ysbryd glân, a wneud i ddod eto i'n llenwi ni, i llenwi'r neuadd yma gyda dy bresenoldeb di. Ac arglwydd, dyn ni wedi dysgu wythnos yma pa mor bwysig yw'r galon. Dyn ni'n edrych ar yr allanol, ond wyt ti'n edrych ar y galon, a dyn ni eisiau dod â'n calonnau i ti eto, creia yno ni calonnau glân arglwydd. A pham dyn ni eisiau'n bywydau, pob dim i blesio ti ym mhob ffordd. Felly dyn ni'n dod ac yn ildio pob peth o dy flaen di eto arglwydd. Wneud i ddod, bydd ar waith, a wneud i siarad. Dyn ni'n codi dy enw di yn uchel arglwydd. Gad i Iesu gael y clod i gyd yn ei enw e.
Amen. Noswaith dda bawb. Hyfryd cael dod at ein gilydd dydy i addoli yr un sy'n heiddi y mawl i gyd. Ond ddim henod i'r diwedd, henod i'r dechrau, ynddo? Chos da ni'n cael mynd adre, a pryd da ni'n mynd adre, mae'r un Duw sydd wedi bod yn ein plith ni, yn nerth i Ysbryd Glân yn mynd hefo ni dydy. Fo sy'n mynd i alluogi ni i weld ei deyrnas o'n dod, i weld ei enw o yn cael ei anrhydeddu, i weld bywydau yn cael ei trawsffurfio trwy ni, trwy bob un ohonyn ni. A mae'n un anhygoel, dydy. Ond wrach bod rhain i chi fel y fi'n teimlo'n wan hen yma. Teimlo'n anigonol. Teimlo sut mae Duw yn gallu defnyddio fi. Fel ar ei arfon daethon ni bore yma. Dim gwaith fi, dim gweinidogaeth fi, ydy o gweinidogaeth Iesu ydy o. A mae o'n gaddo ei ysbryd i ddod wrth ein hochr ni. Fel ar ei arfon ddeud bore yma, mae Meilir efo ffordd o roi'r geiriau mewn chydig o eiriau. Beth sy'n cymryd gymaint o eiriau i fi ddeud. Dawn atat Dduw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith. Yn ein plith, neu jyst yn ein plith ni heno, ond yn ein plith ni wrth ni fynd adre. Fy ngwendid, dwi'n cydnabod. Ond dibynnaf ar dawdurdod ath bwer di. Dych chi angen yr Ysbryd Glân heno? Dych chi angen o fory? Dwi yn. Dynyddia ni i ddod ag ogoniant i dy enw di. So os dych chi'n gyfforddus ac yn gallu, gwahodd chi sefyll ar eich traed. A gan i wneud hwn yn weddi, gweddi, da ni'n gwybod, mae Iesu'n deud mae o'n caru ateb y gweddi yma. Mae di deud, mae gweddi yma'n benodol, mae o'n caru ateb. Tydan llenwi. Dawn atat Dduw yn ysbryd, gwahoddwn di symud yn ein plith. Yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod.
does na ddim enw uwch, does na ddim enw fwy sanctaidd, does na ddim enw arall o dan y nefoedd. Fedra ni cael ein hachub trwyddo. Dy enw di. Genedlaethau yn plygu mewn addoliad I ganu can yr oesoedd nawr I roen. Bydd pawb a fi o'n blaen ni a bydd pob un a'n gryd yn canu can yr oesoedd nawr I roen. Enw yw'r uchaf, enw yw'r mwyaf, enw sydd uwchlaw pob un. Pob gorsedd, pob arglwydd, pob safle, pob pwle, enw
mor hyfryd yw'r enw hon, enw Iesu Grist Fawr. O mor hyfryd yw'r enw hon, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hon, enw Iesu. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw olion sy'n ffri. Rhogoniant cif mewn creadigau, yn egwyl nawr i ni yn Crist. O mor hyfryd yw'r enw hon, o mor hyfryd yw'r enw hon, enw'r Iesu Grist Fawr. O mor hyfryd yw'r enw hon, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hon, enw Iesu. Ti ddim am nefo. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr ar neb. Fy mhechodd cryf dy gariad cyfach, sdim ar lle gwahannu nawr. O mor hyfryd yw'r enw hon, o mor hyfryd yw'r enw hon, enw Iesu
Daddy Owen Edwards. Diolch yn fawr i chi, Fan Hoff. Ni'n mynd i ddarllen, cyn bod Steff yn dod i bregethu. Ni'n mynd i ddarllen o lyfr y datguddiad, penod 5, ac adnod 1 ymlaen. Un o bethau wedi sylwi yn Llanw, let me say this now, so we can rectify it. Gewch chi agor eich Beible. Gewch chi switcho nhw ymlaen. Gewch chi agor y actual paper copy os ych chi moyn. Ond bydde fe'n dda i ni ddarllen gyda'n gilydd. Mae datguddiad 5 yn falle tyma bach mwy anghyfarwydd i chi. So fydd e'n dda i chi weld y geiriau o'ch blaen. I'r anffeiledig Duw. Ac i ddod at y gair yma. A dal sylw ar beth sydd gyda yr arglwydd ei hunan i weid wrthon ni. Beth bynnag fydd Steff yn gweud, mae siŵr i fi fydd e'n dda iawn, mae e'n fab i'w dad. Ond mwy na ni, mae e'n fab i'w fam. Ond beth bynnag am geiriau ni, dyma air yr arglwydd. So datguddiad penod 5, ac i ni'n mynd i ddarllen o adnod 1 ymlaen. A gwelais yn llaw dde, yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, sgrôl a'i hysgrifen ar yr wyneb ac ar y cefn, wedi ei selio a 7 sel. A gwelais angel nerthol yn cyhoeddi a llef uchel. Pwy sydd deilwng i agor y sgrôl ac i ddatod ei seliau. Nid oedd neb yn y nef, nac ar y ddeiar, na than y ddeiar, a allai agor y sgrôl, nac edrych arni. Yr oeddwn i yn wylo yn hidl, am na chafwyd neb yn deilwng i agor y sgrôl nac i edrych arni. A dywedodd un o'r heniried wrthyf, paid a gwylo, wele, y mae'r llew o lwyth Jiwda, gwreiddyn Dafydd, wedi gorchfygu, ac ennill yr hawl i agor y sgrôl a'i 7 sel. Gwelais oen yn sefyll yn y canol gyda'r 4 creadur byw rhwng yr orsedd a'r heniried. Yr oedd yr oen fel un wedi ei ladd. Ac yr oedd ganddo 7 o gyrn a 7 o liged, yr rhain yw 7 ysbryd Duw sydd wedi ei hanfon i'r holl ddeiar. Daeth yr oen a chymryd y sgrôl o law dde yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd. Ac wedi iddo gymryd y sgrôl, syrthiodd y 4 creadur byw a'r 4 heniriad ar hugain o flaen yr oen. Ac yr oedd gan bob un ohonynt delyn, a ffiolau aur yn llawn o arogyldarth. Yr rhain yw gweddiau y saint. Ac yr oeddent yn canu can newydd fel hyn. Teilwng wyt ti i gymryd y sgrôl ac i agor i seliau. Oherwydd ti a laddwyd. Ac a brynaist i Dduw a thwad rai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. A gwnaethos twy yn urdd frenhinol, ac yn offeiriaid i'n Duw ni, ac fe deyrnasant hwy ar y ddeiar. Yna edrychais, a chlywais lais angylion lawer. Yr oeddent o amgylch yr orsedd a'r creaduriaid byw a'r heniried
a'i rhif oedd murddiennau a miloedd ar filoedd. Meddent a llef uchel, teilwng yw roen a laddwyd, i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar ac ar y môr a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud. I'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i roen y bor mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. A dywedodd y 4 creadur byw, Amen. A syrthiodd yr henuried i lawr ac addoli. Amazing. No, rhagor. Diolch i'r arglwydd am ei air ac gweddio bydd Duw trwy'r sbiglan yn agor y gair na i ni. Ni weddio cyn bod Steffan dylan. Arglwydd, ni'n diolch i ti yn dy drigaredd, bod ni'n cael bod yma heno ac yn cael rhyw gipolwg, bod ti fel tyse ti'n tynnu'r llen yn ôl tyme bach, ar ble mae Iesu. Ac ni'n gweddio, arglwydd, y byddi di yn delio, yn ffeind ac yn drigarog efo Steffan wrth iddo fe agor dy air i ni. A trwyddo fe, arglwydd, y byddi di'n siarad â ni, trwyddo ni yn siarad â dy eglws yng Nghymru, a trwy dy eglws yn siarad efo'n cenedl ni. Fel y gybydd, arglwydd, i'r dydd yna, pan bydd pob glin yn plygu a pob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd, yn cael ei brysuro. Presured y deyrnas yna, drwy yn hamser ni gyda'n gilydd heno, mwyn dy enw. Amen. Stafell llawn ffrindiau. Braf. Jos di bod yn aros yn tŷ ni trwy'r wythnos. Dyna pam, mae'n meddwl bod ni'n glan llyn. B, bod yn really neis efo fi. Na, mae'n dda i cael rhannu a gobeithio anfon ni allan yn llawn ffydd a hyder yn Iesu Grist. Ac sut bydden ni ddim wrth dod at gair Duw fel hyn. Ac mae'n gair sydd wedi bod, weithiau, mae'n gair neu darlun neu adnod neu rhywbeth jyst am tymor neu am cyfnod sydd jyst yn fel pwyso ar eich calon chi neu yn eich meddwl chi a dych chi'n gweld o ym mhob emyn neu ym mhob can neu dych chi'n clywed pobl yn siarad amdano fo hyd neu pan dych chi'n gweld ar y sgrin dych chi fel dyna fo eto neu dych chi'n cael y profiad yna weithiau. Ac y gair sydd wedi bod yn neud hynna i fi dros yr wythnos diwetha ydi teilwng. Gweld y gair yma teilwng ym mhobman. A ni'n meddwl am hyn wrth orffen Llanw. Mae beth sy'n deilwng i ni, worthy, beth sy'n deilwng i ni, newn ni roed ein bywydau ni i'r peth yna. Beth sy'n deilwng i ni, newn ni roi'n bywydau ni i'r peth yna. Mynd â chi nôl i dy llun, ac o'n i just yn deffro, a peth cyntaf dwi'n neud pan dwi'n deffro ydy, cael y ffôn. Confession hour. A beth dwi'n neud ar y ffôn? Dim mynd ar yr YouVersion app. Clash Royale. Rhywun arall yn chwarae Clash Royale? Neb. O, yes, Rhydian. Cadog, Caleb, gwych, Tom.
Game. Lle ydych chi'n chwarae yn erbyn plant bach o gwmpas y byd I gyd. Dych chi'n taflu goblin barrels, mega knights, hog rider, a dych chi'n trio difetha tyrau eich gilydd. Gydych chi 3 munud I wneud. Ac os mae'n neb wedi curo unrhyw tŵr mewn 3 munud, chi'n cael 2 funud extra. 5 munud mae'r gêm yma'n para. A dych chi'n methu switch off, neu mae'r person yma o America jyst yn difetha chi mewn eiliad. Mae'r skeleton army yn dod allan a dych chi'n gone. Mae'n hollol irrelevant I chi, ia. Mae'r gêm yma wedi bod yn rheoli fy mywyd ers 5 mlynedd a mwy. Dwi angen dileo. Dwi wedi dileo sawl gwaith, ond mae'n dod nôl, mae'n ffindio ffordd nôl. Anyway, nôl I dy llun, ac dyna lle o'n I, yn chwarae'r gêm yma. A cornel llygad fi, dwi'n gweld teilon dod mewn. Efo prifath o cwpan neu rhywbeth, mae cornel llygad, dwi'n methu rili gweld, achos dwi'n gorau canolbwyntio ar curo'r bachgen bach yma. Ac dwi'n chwarae'r gêm, a mae teilon ysgwyd fi, dad, a dwi'n kind of gweld o'n, dwi'n fel, Goblin Army, let's go. Ac dad, dal chwarae'r gêm. A mae'r clywed sŵn, a wedyn mae teilon yn, dad, mae'n llaeth ar y llawr. Come on, Skeleton Army, let's go. Mega Knight, I choose you. A dwi'n chwarae'r gêm yma, dwi'n benderfynol o curo'r person yma, a mae teilo di mynd, a dwi'n gallu canolbwyntio eto, mae'n mynd I overtime, a dwi'n ennill y frwydr, a dwi'n yes, come on. Cael allan y gwely, a mae'n tissues ar y llawr, a dwi'n fel, pa mae'n tissues ar y llawr? Ond ddim tissues ar y llawr, pan nes I fynd I gwely. Pigo'r tissues fyny, taflu yn y toilet, flush yn lawr. Mynd lawr grisiau, mae teilo yn yr fel position pwdi fel. Be sy'n bod teilo? Mae llanw heddiw. Geiriau teilo. Mae'r blinking game yna yn mwy pwysig na'r dathliad. A ni fel, nes i'n clywed y rhan cyntaf, dathliad? Be dyn ni? Dyn ni'n mynd I llanw am ages. Mae'r blinking game yna mwy pwysig na'r dathliad. Be ti'n siarad am teilo? Mae'n gutted. Dwi'n gallu gweld yn be sy'n bod? Nes I trio wneud ffwl ebrych arno ti, ond o ti'n chwarae'r gêm. Ac o'n i'n gutted. Oedd y gêm yn fwy teilwng na rhannu moment efo teilo. Mae'n drist, Mae'n brifo fi I ddeud, o flaen chi gyd. Achos mae beth sy'n deilwng I ni yn mynd I benderfynu be ni'n rhoi'n bywydau I. A ni wedi clywed sawl her wythnos yma. Da ni wedi clywed sawl anogaeth wythnos yma. Ar fel dylen ni fyw fel Cristnogion. Sut dylen ni ymddwyn fel eglwys? Beth dylen ni fod yn neud yn nerth Duw? A nawn ni ond ymateb i'r alwad I ddilyn Iesu, os mae o'n deilwng i'w ddilyn. Nawn ni ond dewis teyrnas dros ymerodraeth. Nawn ni ond bod yn hael. Nawn ni ond caru ein gilydd. Nawn ni ond brwydro dros gyfiawnder. Nawn ni ond gwasanaethu yr rhai tlawd. Nawn ni ond troi pethau Duw yn gyntaf. Nawn ni ond codi ein croes os mae'r arglwydd yn deilwng I ni. Nath ni glywed bore yma. Nawn ni ond byw. Nawn ni ond cyflwyno unrhyw weithred sy'n dod â parch ac anrhydedd I Dduw, os ydy'r arglwydd yn deilwng I ni. Felly, gobaith fi heno ydy wrth I ni ddod at y geiriau yma'n datguddiad penod 5. Gwrth I ni weld ymateb ag yr olygfa yma sydd yn datguddiad penod 5 ydy bod ni'n gadael llanw yn gweld Iesu fel yr un teilwng. A bod ni'n rhoi y lle canolog I Iesu yn ein bywydau ni fel oedd Arfon yn annog ni reit ar y dechrau yn bore Mawrth. Bydd Iesu yn deilwng I ni, dwi eisiau ni weld heno, ydy pan dyn ni'n gweld Iesu fel oen,
fel petai wedi ei ladd. Felly ysbrydlanwyd i agor llygaid ein calon ni, i weld yr oen fel petai wedi ei ladd, yn deilwng i ni roi ein bywydau iddo fe. Ysbryd Glân agor llygaid ein calon ni i weld Iesu. Heno yma. Athyn ni clywed bore yma am y ffobon, arfer diafol, ofnau. A chi'n gallu gweld hynny, spiders, arfer diafol. Sgydwch chi phobias? Tywyllwch, arf y diafol. Mae gyda fi ffobia o danedd. Dwi jyst ddim yn hoffi danedd. Ddim yn hoffi meddwl am nhw'n dod allan. Dwi weithiau'n cael hyn llefau am y peth. Dwi ddim yn hoffi fel y sŵn maen nhw'n neud, pan twtio i gilydd. Ac falle mae hwn yn mynd nôl i plentyndod fi. Pan nath mam ddeud bod ni'n mynd i Abergele i McDonald's, pan o'n i tua 8-9 oed. Dwi'n dreifio syth heibio McDonald's, a tua 2 awr yn ddiweddarach, o'n i'n deffro, hefo tylliau ond yng ngheg i gyd, a 5 dant yn hosan. Dwi ddim yn dal yn erbyn ti, mam. Falle mae hwnna'n rhywbeth i wneud efo'r peth. Ond dwi jyst ddim yn hoffi danedd. Ond anyway, fel tad, un o cyfrifoldebau fi ydy rhoi eira yn gwely. Dyna sydd ni'n gweithio pethau yn ni, mae Gwen o sortio teilo, dwi'n sortio eira fel arfer. Ac fel rhan o'r bedtime routine, dyn ni'n mynd fyny grisiau, ac y peth cyntaf ni fod wneud ydy brwsio danedd, a dysgu eira sut i edrych ar ôl i danedd hi. Ac rhai misoedd yn ôl, oedd eira jyst efo'r poen yma yng nghefn i cheg, a gyda'r danodd ofnadwy yma, oedd jyst ddim yn mynd. Ac oedd Gwen wedi bod yn mynd â hi at y deintydd, achos dwi'n terrified o'r deintydd. Allai byth mynd i'r deintydd. So oedd Gwen wedi bod yn mynd â hi, ond anyway, oedd Gwen o methu mynd i'r apwyntiad ola yma lle o'n nhw'n tynnu'r dant. So oedd rhaid i fi fynd. So dyna lle o'n i, oedd Eira'n terrified, oedd fi'n petrified, just yn gweld pob beth, oedd hi efo rhyw spectol arno, so oedd hi'n methu gweld yn byd, o'n i'n gweld yr holl drills a'r injections a popeth. Anyway, ac just gweld hi yn gorwedd ar y set yna, mor fach, a'r injection yn mynd mewn. Ac hi'n dechrau crio a gweiddi allan, dad, stop. Ac cael y pliers ma wedyn. A fi'n mynd draw. Lle mae llaw ti Eira? Dal llaw Eira. A just teimlo hi mewn poen ac yn ofnus wrth i nhw wiglo'r dant yma allan a bam! Allan o fo. A hi jyst yn crio, codi fyny fel bod rwy'n wedi rhoi punch i ddweud, gwaed yn bob man, a ni jyst yn teimlo yn awful. Oedd jyst dagren dod mewn i llygyd i fel, be dwi wedi wneud? Fi sydd wedi wneud hyn, mae'n 8 oed. Fi sydd wedi wneud hyn, achos bod fi'n ddiog ar diwedd y dydd, a dwi ddim yn gorfodi hi brysio danedd o gwbl neu digon hir, a fi sydd wedi wneud hyn, a mae'n mynd trwy'r poen am yr artaeth yma, jyst yr eogrwydd yn llifo trwyddo fi, ac y dagren codi. So, dwi eisiau cael bach o fel. So, diolch. Diolch am ddod i Llanw i helpu fi delio efo stwff fi. Anyway, just yr eogrwydd yma, ac dyma jyst yr hanes nath dod i meddwl fi pan o'n i'n darllen trwy datguddiad pennod 5 ar adnod yna. Yna gwelais oen fel petai wedi ladd. A nath geiriau yr emyn ddod mewn i meddwl i, ai am fy meiau i. Ai am fy meiau i. Mae'r oen yn sefyll wrth yr orsedd wedi glwyfo. Dychmygwch yr olygfa. Llyn ni ddim rili darllen pennod 5 heb datguddiad pennod 4, a mae'n gymaint yn mynd ymlaen yma. Dyn ni ddim am allu mynd trwy popeth, a dwi'n sori am hynna. Ond yn pennod 4, dyn ni'n cael yr olygfa yma, lle mae Ioan
yn gweld yr orsedd. Mae'n gweld gorsedd yr arglwydd, mae'n sŵn, mae'n gweld y disgleirdeb, mae'n gweld mor hyfryd ag ysblenydd. Mae'n clywed y caneuon yma am sancteiddrwydd Duw. Mor deilwng ydy'r arglwydd. Mae'n gweld yr holl beth yma'n digwydd o flaen ei lygaid. A wedyn yn datguddiad pennod 5, fel dyn ni wedi clywed, mae'n edrych yn agosach. Ac yn llaw yr arglwydd, mae'n gweld sgrôl. A mae'n ysgrifen ar ddwy ochr y sgrôl yma. A dyn ni'n darganfod yn penodau nesaf datguddiad, mae cynnwys y sgrôl yma di bwriadau Duw i farnu a bendithio y greadigaeth gyfan, i ddod â barn a cyfiawnder a pwrpas Duw i fod. Ond os dim un yn deilwng i agor y sgrôl, nath chi clywed y geiriau yna, oedd dim un yn deilwng i agor y sgrôl yma. To execute the plan. I ddod â'r bwriadau yma i fodolaeth. I ddod â barn. I ddod â cyfiawnder i'r byd. I weinyddu pwrpasau Duw. A mae Ioan yn crio, mae'n anobeithio. Dim un yn gallu dod â'r bwriadau yma i fod. A mae wrth gwrs bydde fo'n crio, wrth gwrs bydde fo'n anobeithio. Os bydde yna ddim barn, os bydde yna ddim cyfiawnder yn Duw, yn mynd i gael ei weinyddu, oedd o'n anobeithio, oedd o'n crio, yn torri galon, ddim yn gweld lle edrych. Ond ni'n darllen, a dyma lle nisio ni canolbwyntio. Dyma un o'r arweinwyr ysbrydol yn dweud wrtho i, stopio grio. Edrych, mae'r llew o lwyth Juda, disgynydd y brenin Dafydd wedi ennill y frwydr. Mae e'n gallu torri'r 7 sêl ag agor y sgrôl. Gofyn i Ioan codi ei lygaid, paid y crio. Mae'r llew o lwyth Juda, brenin y brenhinoedd, lle nathon ni ddechrau nos lun. Disgynydd y brenin Dafydd wedi ennill y frwydr. Ma' na un. Ma' arwr. Ma' un sydd yn deilwng. Ma' na un sydd yn deilwng i agor y sgrôl. Ma' na un sydd wedi concro, wedi ennill y frwydr. A mae Ioan yn codi ben, a dwi'n gwybod be oedd yn disgwyl gweld, wrth glywed am y llew yma, wrth glywed am y brenin buddigol yma, ond ni'n darllen yna gwelais oen. Oedd yn edrych fel petai wedi ladd. A chi'n meddwl, falle oedd jyst y dagren llygaid Ioan yn hindro y fyw. Dim llew, falle llew, ond oedd yn methu gweld yn iawn os oedd y dagren yma dal yn ei lygaid o'n ni. Ond na, pwynt ydy, y llew, y brenin buddigoliaethus, oedd yr oen. Oedd ddim yn gweld rhywbeth yn anghywir, ond y llew nerthol, brenin y brenhinoedd, y brenin buddigoliaethus yma oedd yr oen. Yna gwelais oen, oedd yn edrych fel petai wedi ei ladd. Roedd yn sefyll rhwng yr orsedd a'r 4 creadur byw a'r arweinwyr ysbrydol oedd o'i chwmpas hi. Dyma'r un sy'n gallu agor y sgrôl, yr oen yma. A maen nhw'n torri allan i ganu can newydd. Rwy ti'n deilwng i gymryd y sgrôl ac i dorri y seliau am dy fod ti wedi cael dy ladd yn aberth ac wedi prynu pobl i Dduw a thwaed. Pobl o bob llwyth ac iaith, hil a chenedl. Rwyt wedi teyrnasu drostyn nhw, a'i gwneud yn offeiriaid i wasanaethu ein Duw. Bydden nhw'n teyrnasu ar y ddaear. Maen nhw'n torri allan mewn i can newydd. Dyma'r un teilwng. Dyma'r un all ddod â pwrpasau Duw i fod. Dyma'r un sydd yn deilwng i farnu a bendithio'r holl fyd. Dyma'r un sydd wedi yfed cwpan digofaint Duw.
Dyma'r un sydd wedi rhoi ei waed i dalu'r pris, i'n gollwng ni'n rhydd. Dyma'r un sydd yn gallu gwneud pobl o bob llwyth a iaith, hil a cenedl yn rhan o deulu Duw. Mae yna un teilwng. Mae yna un sydd wedi bod yn fuddugoliaethus. Mae yna un sy'n gallu dod â barn a cyfiawnder a bendith i'r holl fyd. Dyma yr oen. Yn edrych fel petai wedi ei ladd. Pan mae Ioan yn gweld yr oen yma, mae rhywbeth am yr oen sydd yn neud i fo ddeud hyn. Fel petai wedi ei ladd. Mae'r creithiau i weld. Mae ochr o'n edrych fel bod rhywbeth, mae'n edrych fel bod wedi bod mewn brwydr, wedi bod trwy caledu. Mae'r oen yma'n edrych fel petai wedi cael ei ladd. Mae'r creithiau yn amlwg. Ai am fy meiau i. Y dioddefodd Iesu mawr. Mae yna ddim lot o happy ending yn stori eira. Dwi dal yr un peth. Ond yna lot o eogrwydd. Ac dwi dal efo ffobia amdanedd. A dwi dal di blino ar diwedd y dydd, so mae dal yn constant battle i blaenoriaethu oral health fy nheulu. Gyd o fi'n gallu neud oedd deud sori a trio'n well. Dim really dyna stori'r Efengyl na. Dim dyna gyd ydi o, sori, neu trio'n well. Dim gyd ydi o di eogrwydd, na? Y teimlad yna, achos fi. Mae'r oen yma wedi bod trwy hyn. Dwi'n fynd â ni Eseia pennod 53. Cafodd ei ddirmygu a'i wrthod gan bobl. Yn ddyn naeth ddiodde, yn gyfarwydd a phwyn. Roedd pobl yn troi eu hwynebau ffwrdd oddi wrtho, cafodd ei ddirmygu a wnaethon ni mo'i werthfawrogi. Ac eto, cymerodd ein salwch ni arno'i hun, a diodde ein poenau ni yn ein lle. Roedden ni'n meddwl ei fod yn cael ei gosbi a'i guro a'i gamdrin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni. Ac am iddo fe gael ei guro, cawson ni ein iachau. Dyn ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn mynd ffordd ei hun. Ond mae'r arglwydd wedi rhoi yn pechod ni i gyd arno fe. Cafodd ei gamdrin a'i boenydio. Naeth ei ddweud dim fel oen yn cael ei arwain i'r lladd-dy. Yn union fel mae dafad yn dawel pan mae'n cael ei chneifio, naeth ei ddweud dim. Cafodd ei gymryd i ffwrdd heb achos llys teg, a phwy oedd yn malio beth oedd yn digwydd iddo. Cafodd ei dorri i ffwrdd o dir y byw, a'i daro, am ein bod ni, am fod fy mhobol i, wedi gwrthryfela. A dwi ddim am i ni weld yr oen yma fel bod o wedi ladd, fel petai wedi ladd. A darllen y geiriau yma a cael ein llenwi hefo eogrwydd. Achos mae'r adnod yn cario ymlaen i ddweud hyn. Y bwriad oedd ei gladdu gyda troseddwyr, ond cafodd fe ddyn cyfoethog. Roedd wedi gweithredu'n ddidrais a ddim wedi twyllo neb.
Ac eto, yr arglwydd wnaeth benderfynu ei gleisio ac achosi iddo ddioddau wrth roi ei hun yn offrwm dros bechod. Bydd yn gweld ei blant ac yn cael byw yn hir. Bydd yn cyflawni bwriadau'r arglwydd. Ar ôl y dioddau i gyd, bydd yn gweld beth wnaeth a bydd yn gwbl fodlon. Bydd fy ngwas cyfiawn yn gwneud llawer o bobl yn gyfiawn ac yn cario baich ei beiau ar ei ysgwyddau. Felly y dyrfa yma fydd ei siare, a bydd yn rhannu'r ysbail gyda'r rhai cryfion, am ei fod wedi rhoi ei hun i farw, a'i gyfrin un o'r gwrthryfelwyr, cymerodd bechodau llawer o bobl arno'i hun, ac ymyrryd ar ran gwrthryfelwyr. Oedd e'n gwbl fodlon. Am ein beiau ni, oedd e'n gwbl fodlon i roi ei fywyd yn aberth. Ioan Fedyddiwr yn cyhoeddi, edrychwch, dacw oen Duw, sy'n dod i gymryd ymaith bechod y byd. A dwi eisiau ni heno, pob un ohoni, gweld oen Duw fel petai wedi ei ladd, ein mwyn ni, ond yn gwbl fodlon i wneud hynny. Atgoffa fi o'r adnodau yn Genesis pan mae Duw ar ddiwedd pob dydd yn camu nôl a fel bod o'n edrych ar popeth mae o'n yn cyflawni ac yn neud ar y dydd yna ac yn dweud, oedd yn dda. Atgoffa fi yna pan mae'r arglwydd Iesu yn edrych nôl a gweld be mae'r groes, be mae aberth wedi cyflawni a gweld ni yn Llanw am yn dweud, dwi'n fodlon. Mae hyn yn dda. Mae'n dda bod fi wedi wneud hyn. Eich mwyn chi. Mae'r oen yn deilwng. Yr oen yma sy'n edrych fel petai wedi marw. Yn mynd am dro hefo dad rownd Llansannan, nes I weld ambell i oen wedi marw. Byth yn pleasant sight, byth yn sefyll. Ond nath chi sylwi, mae'r oen yma, fel petai wedi ei ladd, yn sefyll wrth orsedd Duw. Achos falle bod o'n edrych a ydych chi'n gweld y creithiau, a ydych chi'n gweld y poen mae wedi mynd trwyddo fo yn ei wedd, ond eto mae o'n sefyll achos mae'n fyw. Mae wedi bod yn fuddugoliaethus dros bechod a marwolaeth. Mae o'n sefyll rhwng yr orsedd ac yr arweinwyr, y 4 creadur. Mae o'n fyw i ddod â ni at Dduw. Mae o'n fyw i weddio ar ein rhannu. Mae o'n fyw i eiriol dros ni. Mae'n fyw i anfon yr ysbryd glân at ni. Mae'r oen yma'n sefyll. Mae'n fyw. A maen nhw'n canu eto. Clywai sŵn tyrfa enfawr o angylion, miloedd ar filoedd ohonyn nhw. Miliynau. Roedden nhw'n sefyll yn gylch o gwmpas yr orsedd. A'r creaduriaid byw a'r arweinwyr ysbrydol yn canu'n uchel, mae'r oen gafodd ei ladd yn deilwng. I dderbyn grym a chyfoeth doethineb anerth, anrhydedd, ysblander a mawl. Mae'r oen yma yn deilwng. Mae'r oen yma'n deilwng o'n egni ni, yn amser ni, ein defosiwn ni, ein cariad ni, ein calon ni, ein enaid ni, ein meddwl ni, ein nerth ni. Achos nath o rhoi ei hun yn llwyr dros ni. Ac am iddo fe gael ei glwyfo, dyn ni wedi cael yn iachau. A cael dod yn rhan o deulu Duw. Ni oedd yn gwrthryfela yn erbyn Duw, dyn ni rwan yn cael dod fel plant. Mae Iesu yn deilwng o'n cariad ni. Ein calon ni, ein enaid ni, ein meddwl ni, a nerth ni.
A nes bod Iesu yn deilwng yn ein golwg ni ac yn llygad ein calon ni. Bydd e'n anodd i ni ddilyn. Bydd e'n anodd i ni fod yn hael. Bydd e'n anodd i ni wneud ein gorau glas. Ac yn aml byddwn ni just yn cael ein gadael efo eogrwydd a'r crushing feeling yma. Dwi just ddim digon da. Dwi wedi trio ac o'n i'n benderfynol yn gadael Llanw bod fi'n mynd i wneud lot o stwff nath pobl deithio ni wneud, ond dwi just ddim yn gallu. Mae Iesu yn deilwng achos mae wedi rhoi ei hun yn aberth am pob methiant, ein holl salwch ni. Mae Duw wedi rhoi y cyfan ar yr oen ac am iddo fe gael ei glwyfod yn ni yn cael ein iachau. Mae Iesu yn deilwng o bopeth. Iesu'n deilwng o popeth sydd gyda ni. Mae'r oen gafodd ei ladd yn deilwng. I dderbyn grym a chyfoeth doethineb anerth, anrhydedd, ysblander a mawl. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. Falle just yn eich calon chi. Rwan gallwn ni just rhwng chi a Duw troi i ffwrdd o'r rhai o'r pethau sydd wedi bod yn mynd a'n bryd ni, ein meddwl ni, ein calon ni, ein enaid ni, a'n nerth ni, sydd ddim o Dduw. A gwydd ni'n cyffesu ein pechod ni, yn diolch i ti am yr oen. Ac yn gofyn i ti iachau ein calonau ni. A gwyddwn ni'n troi nôl at y ti. Gwnewch yn fawr o'r amser yma, peidwch a switcho off. Just siarad efo Duw am sut mae di bod. Dych chi'n gwybod, a mae Duw yn gwybod, os mae ddim di bod fel yn iawn. Mae di rhoi ein salwch ni ar yr oen. I ni achau ni. Mae Iesu yn deilwng i dderbyn ein popeth ni. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. A mi ti roi dy hun, y llew ar oen yn un, ti sy'n heiddi'r moliant. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. A mi ti roi dy hun, y llew ar oen yn un, ti sy'n heiddi'r moliant. Felly, allwn ni gael bach o help gan Sian ar y piano. I just fell ymateb
Gawn ni jyst codi'n lleisio os chi eisiau sefyll, os chi eisiau plygu glin. Ni'n gweld y ddau o gwmpas yr orsedd, mae rhai'n sefyll, mae rhai ar y gwynebau. Mae'n gan i canu gyda'n gilydd, rwy ti'n deilwng o bob clod. Rwy ti'n deilwng o bob clod. A mi ti roi dy hun, y llew ar oen yn un, ti sy'n heiddi'r moliant. Codwch eich lleisiau i Dduw. Rwy ti'n deilwng o bob clod. Rwy ti'n deilwng o bob clod. A mi ti roi dy hun, y llew ar oen yn un, ti sy'n heiddi'r moliant. Rwy ti'n deilwng o bob clod. Rwy ti'n deilwng o bob clod. Mae'r adnodau mynd ymlaen yn adnod 13. Mae'n clywais popeth byw. Yn y nefoedd ac ar y ddaear, tan y ddaear ac ar y môr. Y cwbl I gyd yn canu, clod anrhydedd, gogoniant a nerth am byth bythoedd. I'r un sy'n eistedd ar yr orsedd ag i'r oen. Atgoffwch chi o'r geiriau yna nath dad weddio, nath Paul ysgrifennu. Mae'n amser yn dod pan fydd pob tafod yn cyffesu a pob glin yn plygu i'r oen, i'r arglwydd. A mae gyda ni yr alwad I fynd allan I ddod â bendith i'r byd. Dyma lle nath Arfon dechrau hefo ni dydd Mawrth. Dyma nath ni glywed gan Heilwen ar nos Fawrth. Mae yna pobl, mae gyda fi teulu a mae Iesu yn deilwng I ddod â barn a cyfiawnder a bendith i'r holl fyd. A bydd Iesu yn dod yn ôl. A gyda fi teulu a ffrindiau bydd yn gweld Iesu ac yn plygu glin ac yn cyffesu bod yn arglwydd. Ond dwi ddim eisiau nhw bod yn cerdded yn y lle yna o dan ddigofaint Duw. Achos mae yna ddim rheswm I nhw fod yna. Mae'r oen yn deilwng. Mae'r oen wedi cymryd eu salwch nhw arno ei hun. Mae gyda fi y cyfrifoldeb, a mae gyda ni y cyfrifoldeb o ddeithio nhw a gwahodd nhw. Rhowch eich salwch ar Iesu. Derbyniwch maddeuant a bywyd newydd gyda Duw. Mae'r oen yn deilwng. Arglwydd Dduw. Dwi eisiau bobl cyfarfod â ti heddiw, tra mae dal yn ddydd. Dwi eisiau nhw gyfarfod ar Iesu byw heddiw, a gweld teilwng yw'r oen
Yr oen fel petai wedi ei ladd ein mwyn ni. Yr oen sydd yn fyw ein mwyn ni. Codwch eich gweddiech i'r arglwydd. Dros y pobl yma, dros eich teulu, dros eich ffrindiau chi, dros eich cymdogion chi, dros ein cenedl ni, dros y cenhedloedd, bydden nhw'n cyfarfod ar Iesu byw. Ti'n deilwng o bob clod, a mi ti roed dy hun, y llew ar oen ar lun, ti sy'n heiddi'r moliant. Rwyt ti'n deilwng o bob Rwyt ti'n deilwng o bob clod, canas ti roed dy hun, y llew ar oen yn un, ti sy'n heiddi'r moliant. Tybed os allwn ni'n neud rhywbeth bach yn wahanol. Mae lot fawr o bobl yn yr ystafell yma, a pob un ohonoch chi just yn gyfarwydd efo gweddio allan. A tybed os fedran ni just codi ein lleisiau fel un i ddweud wrth yr arglwydd bod ni yn teimlo fod o'n deilwng. Mae o'n deilwng o'r clod, yr mawl, yr parch a'r bri. Mae o'n deilwng o gael ei anrhydeddu. A weithiau, da ni hyd yn oed yn rhy swil i deud hynna wrtho fo. Wel heno, dwi'n mynd i ofyn i ni godi'n lleisiau fel un, just i weddio allan yn dweud, arglwydd, rwyt ti'n deilwng o bob clod. Gan i wneud hynna? Ffwrdd ni, arglwydd, rwyt ti'n deilwng. Arglwydd, rwyt ti'n dda. Ti'n heiddi cael dyfoli. Sna neb fel ti yn y byd i gyd. Neb arall wedi cymryd dy le. Ti'n dda, ti'n gwneud pethau da, ti'n ffyddlon, ti'n garedig, ti'n amyneddgar, ti'n raslon, ti'n dangos tosturi. Ti byth yn mynd i troi dy gefn arno ni. Diolch dy bod ti yn gofalu amdano ni a bod ti'n caru ni. Ti di tywall dy gariad arno ni. Diolch bod ti yw cariad. Diolch ti dda. Caru ti arglwydd i. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. Rwyt ti'n deilwng o bob clod. A mi ti roed dy hun, y llew ar oen yn un, ti sy'n heiddi'r moliant. Molwch enw yr arglwydd. Da ni'n godi'n lleisiau. Molwch lleisiau, moli'r enw. Molwch enw'r arglwydd.
ti. Sydd rwan yn canu ger bron yr orsaf, ymunwn yn y gan. Ymunwn yn y gan. Ganwyd mewn oes o'r blaen, ein lleisiau'n blaen iawn. Gwelwn dy ffyddlon law. Gwelwn dy ffyddlon law. Ti garen heb yn draw. Ei waed ei aberthyf. A olwg Rodda fy mywyd i. Rodda fy mywyd i. Idda'n rydeddu di. Di ddiweddu ein cryf. Nawr y gwdenw ni. Moddiant sydd o genedlaethau sydd o'r sefyll
Ti'n deilwng o bob peth. Ac am hynny rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosturiaethau Duw, i othrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a'r dderbyniol gan Dduw. Felly y rhowch iddo addoliad go iawn. Rhoi'n hunain fel aberth byw, yr un sydd yn deilwng ohono fo i gyd. Dim dal ddim byd yn ôl. Ti'n heiddio i gyd, Iesu. Bob rhan, bob eiliad, bob meddwl, bob gair, bob gweithred. Mae o'i gyd i ti, Iesu. Gyd i ti. Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah. Mae'r oen yn nawr yn ben. Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah. Mae'r oen yn nawr yn ben. Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah. Mae'r oen yn nawr yn ben. Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah, Canwn Hallelujah. Mae'r oen yn nawr yn beth mae'n dda, thamedig nawr. Yn uchel yn neb yn nawr, am beth yr un a gododd. Mae ef yn byw, mae ef yn byw am beth mae'n dda, thamedig nawr. Yn uchel yn neb yn nawr, am beth yr un a gododd. Mae ef yn byw, ti'n fyw, mae ef yn byw. Sir a'r llwyr yn fyd, a'r haul yn guddio'n brif. Gwaredwr mawr y byd yn farw, yn gelain ar y groes, fe weidodd ei mwy, a phwys holl feiau'r byd oedd arno. Yn ildio'i enau dydd, heb gwmni tad o'r lif, roedd anwyl fabi Duw mewn twallwch. Mewn brwydyr yn y bydd, fe heriodd angau hi, a chwalwyd pob un cyn yn uffern. Ysgydwodd ei ar lawr, a gorwyd drws y ben, a'i gariad perffaith ef yn ennill. Mae'r bolaeth wedi mynd, dan law yn gennym byw, grib angau wedi colli'r dyw, a
gydwar deiar lawr ac orwyd drws y neb a'i gariad perffaith ef yn ennill. Marwolaeth wedi mynd dan law ein brenin byw, grimangau wedi holli'r dyn, am beth mae'n dod chafedig nawr, am beth elon, yn neb yn nawr, am beth yr un, am gododd, mae ef yn fyw, mae ef yn fyw. Gadi'r haleluia na godi o ddwfn i mewn i ni. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Beth am i ni godi'n dwylo tan arnydd mewn y ddoliad yma. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Mae'r oen yn nawr e'n ben. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Mae'r oen yn nawr yn ben. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Canwn haleluia. Mae'r oen yn nawr am beth mae'n dod chafedig nawr, yn uchelon, yn neb yn nawr, am beth yr un a gododd, mae ef yn fyw, mae ef yn fyw, am beth mae'n dod chafedig nawr, yn uchelon, yn neb yn nawr, am beth yr un a gododd, mae ef yn fyw, mae ef yn fyw. Ti'n fyw, Iesu. Diolch i ti am. Ti'n fyw. Ti wedi concro'r beth. Ti'n deilo. Ti'n deilo. Ti'n deilo. Sanctaidd wyt ti. Sanctaidd wyt ti. Sanctaidd wyt ti. Ti'n deilwng arglwydd. Da ni'n dy garu di arglwydd, Iesu. Blwyddwch i Dduw, ddeiar oll, cenwch nawr. Nerth a gogoniant i ddenwch rhowfawr. Plygar mynyddoedd a rhiau'r môr, modd i'w naw, denw di. Fe o'r foleddaf oherwydd dy waith, fe garaf dy arglwydd i ddiwedd y daith. Does dim yn debyg i'r trysor sydd yn o ti.
Iesu waredwr. Fy Iesu waredwr, Arglwydd does neb fel y ti, yn deilwng yn wir, o molian ti. rhyfeddol yw dy gariad hir. Fy nghysur O fy nghysgod, ti yw fy norfanedd, popeth sy'n bod o dan y rod, uned i'w anoli. Oeddwch chi ddiw'r ddear o cerwch naw, berthag o goniant i'r enw rhywfaw. Trysor sydd yn nod, does dim yn debyg i'r trysor sydd yn nod ti. Wrth i ni ddod a gerbron yr oen, yr un sydd yn deilwng. A rhoi ein hunain yn llwyr fel yr aberth byw iddo fo. A Paul wedyn yn annog ni, a pheidiwch â chyd yn ffurfio
a'r byd hwn. Ond bydded i chwi cael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn i chi allu ganfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda a dderbyniol a pherffaith yn ei olwg. Arglwydd, bydd ein amser ni yma ddod i ben. Arglwydd, ni di roi'r nerth i ni beidio cyd-ymffurfio. Do not conform to the pattern of this world. I peidio gadael y byd gwasgu ni i'w fod ei hun. Ond gadael i ti trawsffurfio ni. Wrthyn ni fynd adre yn ddyddiol dod a hoelio'n sylw arna ti, yr un sydd yn deilwng. Annog i'n gilydd i bwyso fewn i bob peth sydd gyda ti ar ein cyfer ni. Byw bob dydd yn nerth dy ysbryd glân. A mynd a cael y fraint fwyaf mynd ar yr antur, the biggest adventure of all, o gweld ti yn defnyddio ni i weld y deyrnas di'n dod. Da ni eisiau jyst rhoi ein hunain yn llwyr i ti, i dy ddilyn di, i dy ogynneddu di. A dyna be wyt ti wedi talu mor ddrud, i'n prynu ni i ti dy hun. Ddim prynu hanner ohono ni neu 3/4 ohono ni. Ond gyda dy waed, wyt ti wedi prynu ni yn gyfan gwbl i ti dy hun. Diolch, Iesu. Diolch, Iesu. Diolch i ti, yr holl lleolydd. Am yr efengyl, am yr efengyl, am yr efengyl sanctaidd. Hallelujah, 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 Pan oeddem ni mewn carchar tywyll ffydd. Oes dim oleuni, oes dim oleuni, oes dim oleuni meddwl. Hallelujah, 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 amen. A dyma'n gweddi ni o aed, o aed. O aed, yn hyfryd, wawr ar lein. Oleien neuad, oleien neuad, oleien neuad, Hallelujah, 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 amen. O haid, yr hyfryd, wawr ar lein. Oleien neuad, goleien neuad, Lerpan.
O aed yr hyfryd, wawr ar led, goleued ddeiar lydan. A trwyddo ni, arglwydd, ti'n galw ni yn oleuni y byd. A pa bynnag tywyllwch, pa bynnag gornel tywyll o Gymru, da ni'n mynd yn ôl i. Mae oleuni o yn tywynu allan ohono ni. Wrth ni aros yn fo, cerdded gyda fo, hoelion sylw, pob dydd, bob munud o bob dydd, ar yr un sydd yn deilwng. O arglwydd, anfon ni o yma, y nerth dy ysbryd, i fod yn oleunu'r byd, clod i'r un, sydd ar yr orsedd, sydd yn teyrnasu, sydd yn gwneud bob peth yn newydd,